Baa posisinyo, Bang? Hah? Posisinyo, Bang. Ah, ya, baco bismillah. Mode yang nomor 4. Semangat. Bagaimana? Situ lah, Pak. Situ sama, situ sama. Keluar. Hah? Mau, udah, mau, udah. Dia murah gitu. Ndak duduk. Bisa duduk lalu. Oke? Dalam apa ni? Jadi, waktu angkek-angkek pun ndak baangkek samo sakik. Barek di lampu. Kalau contoh, oh, nak terangkek, dia ndak takabur, kok. Terangkek dia takabur, ah, tu siriak dah jadi. Batambah rukun iman dah. Nah, kok kalau ndak terangkek, ya udah, tetap sajo. Kalau terangkek dah, awak, setidaknyo kalua dah dari pintu rumah ko manambah semangat baru lah untuk usaha. Tu sajo. Tu risiko ngambil yang positifnyo sajo, gitu dah ya. Sa mikir macam-macam lah itu. Itu ado lah parangai ya. Pimpinan tu kalau dulu pernah. Jadi ada memang ada serius lah. Tu nak dado sampai ni. Untuak nak terakhir lah, bali tu Fortuner 2000 balik. Tukar Avanza. Oh. Iya. Alhamdulillah. Tu bisa dah, Bel. Oh, iyo. Bisa. Dia nggak barek tu. Hah? Iya. Halangan gadang bagi niat dan kekusukan sangat mempengaruhi atas ringan berat niatan. Ah, taraso barek jelek. Eh, gawat ya. Maju, Mai. Sumbayang, sayang. Maju. Dah solat. Aku harus mandi dulu. Kan lagi mandi. Hah? Ndak jadi, ndak sisio perjalanan berarti tu kan? Hah? Pak, silakan. Hasil dari, yo, yang perlu hasil. Hah? Nah, pasang niat. Pasang niat. Ndak buliah. Ih, mantap, angkek ka dada. Coba, coba, try, try this at home. Lai tangkek kok. Lai tangkek. Lai. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya. Yang tulus, yang tulus, yang suci. Awak pandai mangecek, yo. Ui. Fokus sakali lai, fokus, fokus. Fokus. Samo niat yang bersih. Kau nak kicau kapak ko. Fokus. Sabar. Ringan tu dah. Kan ada. Ini cubo dah mangkeknyo blank. So, dak usah baco-baco niat, dak usah baco-baco, ah. Nah, so langsuang angkek tu, model angkek-angkek bareh biaso lah. Lebih ringan kah, lebih berat atau samo sajo? Itu kira-kira. Cek rado cek. Bareh. 50-an. Kalau logika 50-an tu, ibu-ibu atau cewek-cewek talok angkek dah. Ko Daus Mini talok nyo angkek. Lah tibo Daus Mini siko. Artis-artis, pejabat-pejabat tu lah banyak mari. Tukul sajo lah tigo kali syuting siko. Ya. Dashboard, ah, tapi lah udah ada. Isinya, dulu, isinya di. Apa? Cubo, cubo liek sampai ka tu. Dah baco niat. Damel terakhir dah dapek dia nyo. Oh, itu. Tukul main kan ramai apa lah. Siapo yang ndak tahu, Mas? Ketek badan. Pun lamo lah, sampai setahun belakang. Ya. Ayo, kamu bisa. Bis. Barek tu dah. Barek. Agak barek tu awak tu matian sorang. Mungkin apo yang awak niatkan tu butuh perjuangan lebih ekstra awak untuk meraih. Iyo. Untuk usaho lai, usaho, usaho, usaho. Di mana belok apo? Ternyata saudara-saudara, hebat ini, kita tangkek sampai dua kali. Sekali tangkek ya. Ah, kalua sulah ya. Nyangkuik nak jane, boy. Kalua sulah, boy. Posisi. Iyo. Itu. Nah, itu tangkap. Badan, postur badan tak memungkinkan. Nah, sampai itulah hebat. Ya, tapi ini ya, kalau. Ya. Ini. Rami, rami, rami. Sampai bebek tu lah. Tahu ya. Lamo itu. Lamo, lamo. Lamo. Lamo sampai dia. Udah, tu ini kat telepon lah. Ya. HP. Hah? Tangan siko. Mudi ko. Tu, ko. Tu tangan gadang tu lah. Ndak lo bisa dipaso berarti deh. Iyo, baliak, Mak. Tak damel masuk tangan tadi. Ini lamak ketek. Badan. Ini kalau laki ndak tu, kalau laki ndak, apa yang bunyi kan? Memang tadi. Di Padang. Padang. Ada bumbu, ya. Ada bumbu. Ada. Kurang pedas, ada kurang apa itu. Nah, ada bumbu, nah. Di mana dia? Di mana dia? Ini minyak kan? Hah? Jerami. Ndak, telepon. Ringan tu ada. Oh, iyo mah. Wah, alhamdulillah. Tadi barek salah. Woi, ada banyak. Ini. Mandi. Mandi. Urang pai. Hah? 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 Kenapa tu? Kemarin, kemarin. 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 Belum kemarin. Ka siko? Ya. Ndak kemarin. Siko. Sini. Siko. Sini. Siko. Ah, sikit lah. Ndak ada, Pak. Tadi lah. Maaf, Pak. Ah, tu Allah di belakang tu. Ah, Allah tu tembus tu. Tu pertama dia, Bang. Nampak? Cek lai. Umat sebelah itu udah jadi. Oh, apa? Sama, sama. Dia agak ke dalam tu, cek lai, penuh lah. Iya, kan ini. Ah, yang udah jalan bau-bau masih buat jalan situ. Masuk di kampung ya. Iya, iya. Batu tu kuning kan? Biji. Dia prospek ke depan aja. Tiga biji lah. Tiga biji. Ruko.